Kɛ dee malä. Malä, malä. Malä, malä nuɔrɛ. Tɛnɛ malä. Yɛn nɛy da̱ŋ ŋuan malä. Cɛ yɛ nɛr. Tɛnɛ wä yɛn dɛ. Mal yɛn nuɔrɛ. A ram thil bul. Tɛt wä yɛn a gɔaa. Malä, malä nɛy ti naath. Tɛt malä. Malä, malä nyɛ dak tuac. Malä. Malä, malä. How are you guys? Malä. Cɛn dial ner. Yɛn nɛy tin ruac kɛ thok mɛ, yɛn nɛy tin ruac kɛ thok nuɔrä. I hope liŋ yɛn a gɔaa. Tɛt dee wä yɛn dee. Okay. Can bä jany. Tɛ luac malä. Malä, malä. Tɛdɛ. Mal yɛn, yɛn nɛy tin cual nuɔrɛ. Ɛn wä yɛn diaal gɔaa. Malä, malä. Malä, malä. Malä cɛn dial ner. Yɔ takä gaat kä te la lip bap. Tɛdɛ malä. Malä, malä. Malä. So malä, malä mi gɔaa. Malä mi di̱i̱t. Cɛ in dial ni riɛn i̱ dial tin la nuɔrɛ kiɛ te ruac kɛ thok mɛ, thok liŋ mɛ. Kiɛ thok ruac kɔn dial kɛ jɛ. Malä cɛ in dial ner. Ci lɔcdä tɛth kɛ kuäär Kuoth kɛ ca kam tha̱a̱ŋ ɛ tini kɛnɛ mi nɛn kä. Cɛ tëkdä cɛ yop cɛ gaŋ kɛ jiäk. Cɛ tëkdä cɛ yop kä cɛ gaŋ kɛ jiäk. So ci lɔcdä tɛth kɛ Kuoth puɔ̱rä. Kɛ ŋotdɛ nyuthɛ kɔc luacdɛ kä ti̱i̱dɛ rɛy wa jiäk ɛmɛ. Ɛn kɔn gaat kä ci lɔcdä tɛth kɛ cäŋ cɛ kam nɛy. Kɛ ŋunɛ cɛ kɛ puɔth baŋdɛ kɛnɛ nhökdɛ mɛ thil pek raan. So ci lɔcdä tɛth kɛ cɛ tiɛɛcda kiɛ cɛ tëkda cɛ rɔm thin kɔn gaat kä. Ci nɛ cäŋ mi cɛ jɛ nɛ mɛ ci nɛ jek. Ce̱tkɛ mɛn la lät ni wän kä cɛ kɔn cul kä kɛ jiäk kɔn. Kä cɛ kɔn cul kä kɛ lät jiäk ni kɔn. Cul ni kɔn kä kɛ kuac luacdɛ kɛnɛ nhökdɛ mɛ thil pek. Kuäär malä a tekɛ liak kɛ ca kam tëk mɛ. Cɛ tëkdä gaŋ te tɔk ban jiäkni cɛ tëkdä tit. So luɔcɛ jɛ liak rɛy tëk mɛ te kɔn thin ram mɛ bi kɔn a kam liak. Ɛn kuäär Kuɔth thilɛ ram mi gɔaa nhiamda, thilɛ ram mi gɔaa. Kɛ ciaŋ tëk mɛ te kɔn thin. Tɛdɛ malɛ. Malɛ, youngest auntie. Tɛdɛ nya young malɛ auntie. Malɛ, malɛ, malɛ cɛn dial nɛr ima malɛ. Rachel malɛ. Ala tëk te kɔn thin. Thilɛ ram mi lät cuŋ nhiam Kuɔth. A bä jɔw dä rɛp. Okay, thank you. A rɛp a kat phone. Yeah, ci lɔcdä tɛth, thank you. So I hope ci ɛn a kuliŋ gɔaa. So James malɛ, how are you? Nial malɛ. So tëkɛ te kɔn thin ki ciaŋ te kɔn thin rɛy wa. Thilɛ ram derɛ lar do i̱ gua̱n cuŋni kiɛ ram mi lät gɔy nhiam Kuɔth. So ci kɔn diaal pɛn di cɛk kɛ gɔy puɔ̱nyä Kuɔth. Thilɛ ram mi ci kath kɛɛl kiɛ kath arɛw ci kuany. Kɛ kui̱c mi ciɛ jɛ ɛn amɔ a Kuoth a tekɛ liak. Thilɛ ram dee diɛn kɔn a kam liak kä thilɛ ram mi rɔŋ ku derɛ mi gɔaa lat. Kä thilɛ ram mi rɔŋ ku derɛ mi jiɛk, derɛ gɛr, derɛ mi gɔaa. Ɛn kuäär Kuoth in ci nhial kɛnɛ piny cak. Ɛ jɛn rɔ̱ŋ kɛ liak kä jɛn dee ka̱m liak. Kɛ ti lätdɛ kä kɔn kɛ ta̱a̱, kɛ ti lätdɛ kä kɔn direct, kɛ ti lätdɛ kä kɔn ɛn ɛ raan kɛ. So ci lɔcdä cɛ tɛth. Mi tëëkɛ mi ci jek kiɛ tëëkɛ mi ci lɔcdi ja tɛth. Rɔ̱ŋ kɛ ɣöö bi Kuoth bi ka̱m liak kɛ jɛ mi cɛ jɛ ɛn ɛmɔ. Ku ɛ jɛn ɛ ti wi̱i̱ kä ti diaal kä jɛn ɛ rɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee ka̱m gua̱a̱dɛ. So ci lɔcdä tɛth kɛ yɛn nɛy diaal ti ci ben tɔ̱ni yɛn nɛy ti 45 kɛ yɛn nɛy diaal ti 51. Bä ben kɔ ba kɔ gua̱a̱ tɔt kä bä rɔ ŋa̱l weny raar kɛ walɛt. So ci yɛn diaal ner kɛ ciö nuɔrä. Ci yɛn diaal ner kɛ thok nath kɛ thok nɛn ti nath. A mal a tekɛ yɛ guänh diaal ti ti yɛn thin yɛn nɛy tin cual nuɔri. Ti ruac kɛ thok mɛ kä ti liŋ thok mɛ. So kuäär malä ɛ yɛ yop ɛ yɛ ti̱i̱t ɛ yɛ gaŋ kɛ gua̱n jiäkni. Ala ɣän tɛth lɔcdä. Tɛth lɔcdä kɛ kuäär Kuoth kɛ tin cɛ lät kä kɔn kɛnɛ ti kɔ̱kiɛn ti wä ben tin bä la̱t. Tɛth lɔcdä kɛ jɛ. Kuoth malä a tekɛ liak kɛ tin diaal lätdɛ kä kɔn. A mi ni tin diaal ti ci raan kɛ nɛn ti lät Kuoth kɛ ko Kuoth la lätdɛ kɛ tɛ̈. Tha̱a̱ŋ gua̱n bɛ lät ko bɛ nyuɔ̱th direct. Tha̱a̱ŋ gua̱n bä bɛ lät ko bɛ nööŋ kɛ ram mi dɔ̱diɛn. Canɛ Kuoth canɛ ja lar ɛ thank you rɛy länɛ kɔn diaal kiɛ rɛy tëkä mi te kɔn diaal thin. Bi kɔn Kuoth bi kɔn la nhiam. So ci lɔcdä tɛth kɛ Kuoth ɛn ci nhial kɛnɛ piny cak kɛ gua̱th dho̱nyä pi̱i̱nä amɛnɛ bar. Kɛ min cɛ lät kä kɔn kiɛ min cɛ nyuɔth kɔn kiɛ buɔ̱mdä min cɛ nyuɔth kɔn kɔn nɛy tin cual i̱ nuäärä. That jiök ɛ nyɔ nyuɔn bɛ life, bɛ life. Bir jiökni na thank you kɛ min ci nuäärä jɛ la̱t. Guɛ jɛ lo̱n nɛy diaal ti ci ruac kä Facebook cikɛ ti gɔw ci kɛn kä la̱t kä cikɛ moral mi di̱i̱t. Ci kɛn tëëdä mama nya juak my mom. Mama dä tëë guam guic ɔ. So nɛy diaal ti kä Facebook. Cikɛ ruac kä cikɛ moral mi di̱i̱t ci kɛn a lat. Kä cikɛ buɔ̱m mi di̱i̱t ci kɛn a lat ɛn ɣöö dee nuäärä dee kɛ tekɛ buɔ̱m. Kiɛ dee kɛ nuäärä dee kɛn support rɛy cuc kädiɛn a tekɛn thi̱n. Ci nɛy ti ŋuan cikɛ bɛ live kä Facebook cuɔm kɛ nuäärä. Tha̱a̱ŋ nath cikɛ yuɔ̱r kä kɛ phone direct ɔ nyɔk bi live bi riöt lɛ mi thip kɛ min ci nuäärä jɛ lat. Luɔcɛ ni Kuoth lɔc tɛth. Kä nyuɔth ni jɛ yɛn ɛ tin la cɛy-tan ɛn lä nhiam. Dee teni cɛy-tan nhiam dhen Kuoth. Tëëdä malɛ nya yɔw. Tëëdä tɛth lɔc malɛ, malɛ. Ci yɛn diaal ner. Nyuɔth ni yɛ ta̱a̱ lät kɛ Kuoth kiɛ ta̱a̱ lät kɛ raan. Ala yɛn nɛy diaal tin cual i̱ nuäärä tin ŋäth ni kuth guäyni kiɛ kuth baaŋ. Ti thilɛ luäk mi dee raan a jek rɛydiɛn. Kä thilɛ tëk mi dee raan, thilɛ tëk mi dee kɛn a ka̱mi. Kä cäŋ ca inäk cikɛ ni dee luɔc tekä. A dee kɛn ni moc tëk mi dɔ̱diɛn kiɛ tëk mi ji̱ di̱t a nyɔk. So ca gua̱a̱dun ɛn ɣöö bi puɔ̱c bɛ luɔc kä yɛ. So ci lɔcdä tɛth kɛ Lɔw Nuäär Bol Cär, kä wee cɛ rɔɔdɛ gaŋ kɛ jɛ. A kɔn nɛy tin cual i̱ ji̱ duel Kuɔth. A kɔn a diaal naŋ ɛn ɣöö nɛnɛ Kuoth cɛ lar ɛn ɣöö ci raar rɔ dee protect kiɛ ci raar rɔ dee gaŋ kɛ gua̱n tɛɛr. Ala Bible ci yɛn ɛmɛ käp däär kän yɛn ɛ kuɛn kɛɛliw. Ala mi kuäär raan ni kä Genesis a wä kä Revelation ti diaal a tɔ̱ni kɛ ko̱ri kä kɛ ko̱ri ti ca tɛr ɛ nɛy ti ce̱tkɛ yɛ. Ɛ wuni ti ce̱tkɛ yɛ. Cikɛ ko̱ri ti ciɛ kɛn a tɔ̱ni ci kɛn a tɛr. Ala Bible mëë ci raan nyuur rɛydɛ bɛ liny dee raan a ŋa̱c ɛn ɣöö a tuɔɔkɛ. Ni kä tuk cä kɛ ɣɔaa a wuni kä nyuuth a ko̱r nɔmɔ kɛɛliw. A jɛn tëëk bok kua̱ri tëëkɛ David ci nyieeny kɛ na tëëkɛ bok kua̱ri mi rɛwdɛ mɛn bok kua̱ri mi nhiam ci kɛ kua̱r kɛ nɛy ti ce̱tkɛ yɛ ti te rɛy Bible kä. Cikɛ ko̱rikiɛn ci kɛn kɛ thuk ala Kuoth. Nhɔkɛ ni ko̱r mi cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kuoth nhɔkɛ ni ko̱r mi cuɔ̱ɔ̱ŋ. But dualɛ cä nɛn kä kɔkɔn ji̱ Facebook kiɛ nɛy te te rɛɛk kiɛ nɛy te te wi̱i̱ni ti kɔ̱kiɛn. Cänɛ bi lar ɣöö kɛ ji̱ rɛ cieŋ ruac inɔ kɛ ji̱ rɛ cieŋ kɛn kɔn kɛn nɛy tin kulɛ teth waŋ köör tin ku köör la tɛr. Kɛ nɛy tin ci rɔɔdiɛn mi mat jɔɔ Bible kä. Kɛ nɛy ti te wi̱i̱ni ti go̱o̱l ti te kä Ethiopia ti te kä Kenya ti te kä somewhere else. So ci dual mi di̱i̱t cɛ mɛn te thi̱n kä ci raan te nhiam köör. So la Kuoth kɛnɛ lar ni ci nar bi gaŋ Kuoth kɛnɛ lar ni nɛ ci bi nyieny kɛ gua̱n tɛɛru. So ɛ yɛn Kuoth dia cäkä kä kɛ ti kɛn Kuoth kɛ lar rɛy Bible kä ɛn ɣöö ɛ Ɛ di rɔ gaŋ kɛ gua̱n tɛɛr. Ɛ yɛn ɛ diaal guic ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ, ɛ yɛn ɛ diaal moc ciök. Mi dee raan ɛ cac thi̱n ɣöö ci Kuoth ɛ lar ɛn ɣöö ci na dee nyieny. Ala riet diaal ɛ te rɛy Bible kä kɛ ko̱ri. Ɛ cäŋ jɛ Revelation ɛn end time bɛ thuɔ̱k ni kɛ ko̱r. Kä ko̱r bä ɛn gua̱a̱c yɛ tuɔk jɛ thi̱n, tuɔk jɛ ni cäŋ nhial. Ɛn mi ciɛ jɛ ɛn ɛmɔ. So ala kuäär Kuoth kɛn ɛ lar ɛn ɣöö ci ko̱r mi cuɔ̱ɔ̱ŋ ci bɛ tɛr. So ɛ wɛy ci dual kä jɛ rɛy luaacdu kä jɛ ni ɣöö bi Bible bi kulɛ jek ala tool mi ku wi̱ny nɛn ti kɔ̱kiɛn kulɛ confuse kä jɛ nɛnɛ ci Kuoth ɛ lar ci na dee nyieny. La ko̱r in lo̱k Kuoth ɛ ko̱r dui̱rä. Ji̱n mi bi ko̱r dui̱rä bi tɛr a ci Kuoth ɛ cuŋ kɛɛl kä ji̱. Ala gaat diaal ɛ tekɛ rɛy Bible kä ɛ naŋ ni kä Elijah ci nyieny kɛ na. Ɛ naŋ ni kä Moses ci nyieny kɛ na. Go̱o̱k diaal bä ɛ mɛn jaak cik nyieny kɛ na. Cik nyieny kɛ nɛy ti ce̱tkɛ yɛ. Ka I don't think so nɛnɛ ca kum kuäärdiɛn kiɛ ca kum kɛn kädiɛn. Ca woc ɛ Jesus kɛ ɣöö cikɛ rɔ̱diɛn gaŋ kɛ gua̱n jiäk, kɛ ɣöö cikɛ rɔ̱diɛn gaŋ kɛ gua̱n tɛɛr. Ci gaat Israel tin kä kɔn lɛ te thi̱n kä kuɛn kɔn ɛ ni ciaŋ cikɛ nyieny kɛ na. A jɛn ɛ kulɛ tekɛ päm Jericho ɛn ɣöö ca wi̱nɛ kɛ bärɔw. Mɛni mëë ci kal mi dee luäŋ kɛ däk kä ci peny mi dee luäŋ kɛ däk. Ala thämin ti ca lat kɛ jɛ. Kiɛ päm tin ca kä lat kɛ jɛ kɛ päm ti buɔ̱m buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ. Even this technology cɛ kɛ dee luäŋ ɛn ɣöö dɔ̱ŋ derɛ kɛ lat. Kä kɛ buɔ̱m Kuɔth. Kɛ ɣöö mi tɛɛr ni cuɔ̱ɔ̱ŋdu ɛ Kuoth ɛ cuŋ kɛ ji̱ kɛɛl. So ci buɔ̱m Kuɔth cɛ rɔ wä nyuɔ̱thkɛ mɛni mëë ci peny Jericho cɛ dak. Mɛni mëë cikɛ na käp. Ala Kuoth la ko̱r la ja order. Bɛ yɛ jiök ni wä bia nyieny kɛ nɛy ti̱ti̱ni. Kɛ Kuoth lo̱k yaak. Lo̱k yaak ɛn Kuoth. You know, la nɛy ti ŋuan nɛy ti guurɛ kiɛ guuk kiɛ jaak la ka order ni wä bi jɛ nyieny kɛ ŋak ce̱tkɛ mëë cɛ Moses cɛ order ni wä bikɛ nyieny kɛ na. Mɛni mëë cɛ tin Moses cɛ luaŋ. Mɛni mëë cu Joshua mi luäk ni wä nɛnɛ bɛ kɛn Moses bɛ rɔm nhial. Mi cɛ tin Moses luaŋ cɛ kɛt kueŋ piny la gaat Israel la ka juɔc kɛ. Mɛni mëë ca guic ni wä ko̱r mɛ ca bi lo̱ŋ ca Moses ca support ni wä ba tetdɛ ba kam nhial. Mɛni mëë cikɛ na defeat. So kɛn gaat diaal a tɔ̱nä kɛ ti rɛy Bible kä kɛ ti bä wä kɛnä. Kɛ ti ci rɔ̱diɛn gaŋ kɛ gua̱n tɛɛr kiɛ kɛ ti ci nyieny kɛ gua̱n tɛɛr. So dual in ci kɔn ji̱ kä Facebook kɔn ɛ te kä social media kɔn a lar ci na dee nyieny, ci na dee nyieny. I think nɔmɔ a dual wä kɛ car in ci cɛr kɛ rɔ̱diɛn kual kɛ jɛ. Kɛ cɛr mi ci kɛ rɔ̱diɛn kual a dual kɛ cua bo̱o̱th. Kiɛ cär mi cikɛ bath rɛy nyithkä a dual kɛ cua bo̱o̱th. Bi dual cu bo̱o̱th gua̱a̱ mi cul mi ci ŋa̱c ɛn gua̱a̱ wi̱i̱ thi̱n. So Kuoth kɛnɛ lar ɛn ɣöö na ci nyieeny, kɛnɛ lar ɛn ɣöö cu rɔ protect kɛ gua̱n jiäkni, kɛnɛ lar ɛn ɣöö i̱ cu rɔ gaŋ kɛ gua̱n tɛɛr. So ko̱r mi cuɔ̱ɔ̱ŋ nhɔk Kuoth kä Kuoth ɛ cuŋ kɛ jɛ kɛɛl. Ce̱tkɛ min ci gaat bo̱r cäär ɛn ɣöö kɛn kɛ Ŋundɛŋ kɛn kɛn ala nhiam. Kɛn kɛ luɛl Kuoth kɛn kɛn luɛl Kuoth kɛn kɛn ala nhiam. Kɛn kɛn dak Kuoth kɛn kɛn ala nhiam. Go̱o̱k guäcni diaal kɛn gaat bo̱r cäär kɛn kɛn ala nhiam. I̱ go̱o̱k kä kɛ go̱o̱k guäcni bikɛ ku bo̱o̱th ko̱o̱rɔ. So cikɛ la̱th ni Kuoth nhiam. Ci lɔcdä tɛth kɛ elder. Min ci pal kɛ pal bumbum adan. Ala pal adan a pal mi bumbum kä pal mi jɔɔc ɛn ɣöö ca gua̱ndɛ liŋ ni kä kɛɛl. Kɛ ɣöö cɛ kuäärä Kuoth jiök ɛn ɣöö tëë ni nhiamda. Kä kɛ ti̱ni kɛn gaat. Ala cua a ji̱n tääth ɛmɔ cu kulɛ ŋuŋ ni jɛ yiëë. Kɔn bi nɛy luäk kɛ gua̱n tɛɛr kɛ kɔn tɛɛr nɛy ni cuɔ̱ɔ̱ŋda. Bi nɛy luäk kɛ ko̱r ɛmɔ ji̱n bi wä nhiamda bi nɛy kulɛ guɔ̱ɔ̱r. Ka thil cua kɛɛl kä gaat ti̱ni mi bi duɔth jɔ̱ɔ̱r kiɛ mi bi duɔth rɛy ruɔ̱ɔ̱p kiɛ rɛy duaar. Bo̱o̱th kɔ kɛ ko̱r ɛ bakɔ wä thi̱n ɔ kä bi nɛy guɔ̱ɔ̱r. So ci kɛn ci gaat bo̱r cäär kiɛ Lɔw Nuäär ci kɛn Kuoth thiec kɛ lɔc kɛɛl kɛ car kɛɛl kɛ buɔ̱m kɛɛl. Mini mëë ci Kuoth kɛ luäk kɛ cikɛ Kuoth jiök lo̱o̱ ci Ŋundɛŋ buɔ̱m nhiam kä kɛ mɔ. Ci dak Kuoth buɔ̱m nhiam kä kɛ mɔ. Ci luäl Kuoth buɔ̱m nhiam kä kɛ mɔ. Ɛ Jesus Kuoth ɛn la Kuoth cak. Ɛ jɛ ram ɛn bikɛ bo̱th. Cukɛ ji̱ mɛnyni ti ca dee luäŋ kɛ ɣöö dee kä juɔc cu kɛn kɛ luäŋ kɛ juɔc. Kɛ ɣöö cikɛ ŋu la nhiam, cikɛ Kuoth ɛn ci nhial kɛnɛ piny cak ci kɛn ɛ la nhiam. Kä ŋäc kɛn mɛn go̱o̱r kɛnɛ kä Kuoth kä ci kɛn mɛn thiec kɛnɛ kä Kuoth. Kɛ ɣöö Kuoth ɛ mi kui̱ci mɛn thiec kä jɛ cɛ jakä mi ji̱. But mi ŋäc mɛn thiec ce̱tkɛ jɛn elder dan. Ŋäcɛ mɛn thiecä kä ŋäcɛ mɛn cɛ guiir kamdɛ kɛnɛ Kuoth. Ŋäcɛ jɛ. Kiɛ rieet tin bi thip mi guic yɛ rieet tin cɛ lat ɛn elder dan jiök ɛn ɛn mi tëëkɛ elder mi te guamɔ. I̱ a bä bɛ ma pal ko bɛ kɔn buth ko̱r. Tëëkɛ dit la wä tɛɛr ko̱r mi gua̱a̱kɛ buɔ̱mdu kɛɛliw. Kä nɛy ti ce̱tkɛ yɛ cikɛ ji̱ cieŋ nhial. Ti no̱o̱ŋ kɛn kɛ ɣöö bikɛ mi nyieny kɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n kɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ti ce̱tkɛ yɛ. Kɛ gaat naath ti ce̱tkɛ yɛ. Ɛ kɛ nɛy ti tɛɛr ko̱r ciɛ jɛn ɛmɔ. So la Kuoth mi ci la nhiam rɛy teekädu, Kuoth mi ci la nhiam rɛy cieŋkädu, Kuoth mi ci la nhiam rɛy rikädu la jal luäkä. But kɛn göök guäyni ti cien kɛ la nhiam ɛn ɣöö i̱ kɛn bi yɛ bo̱th thɔ̱ni. Ɛ jɛn ɛ tekɛ lia̱a̱ny ciɛ tup. Cukɛ ji̱ mɛnyni ti jäl kɛ mɛc ti kap kɛ kɛ thɔrbiɛlkiɛn. Cu klɛnyni kɛ joc kɛ buɔ̱m ŋa, kɛ buɔ̱m Kuɔth. Kɛ buɔ̱m Kuɔth. Ala elder ɛn pal. Cɛ pal kɛ lɔcdɛ kɛɛliw kä kɛn ɛ riet kɛn ɛ kä nyiök. Cɛ thiec ni mɛn go̱o̱rɛ ɛn ɣöö ba ka̱mɛ Kuoth ce̱tkɛ mɛn cɛ kɔn jiök ɛn ɣöö thiecɛ kä ba jɛ ka̱m jɛ duaŋ thiik kä ba jɛ lip yɛ. Cɛ thiec ni mɛn go̱o̱rɛ cɛk kɛn ɛ ti diaal a tɔ̱ni bat. Cɛ thiec ni kɛn ɣöö kä mɛn ɛ gua̱n tɛ̈r ɛn ɛ joc. Ca ka̱m juc. Ca bo̱r cär ca ka̱m juc. Mi jɛn wɛy dee kɔn ko̱ri kɔn tɛr kɛ kɛ. Dee Kuoth derɛ cuɔ̱ŋ kɛ kɔn kɛɛl kä derɛ ŋa̱c mɛn tɛr kɔn ɛ. I̱ thuɔ̱k ci kɔn tɛr baŋ. Ala ko̱r mi ti cuɔ̱ŋ thi̱n a Kuoth ɛ cuŋ kɛ jɛ kɛɛl. But cu ko̱ri kɔn ti bi kɔn kɛ mix ni kɛ go̱o̱k cɛytani. Ba kɔn bo̱o̱th, ba kɔn bo̱o̱th ɛ luel kueth, ba kɔn bo̱o̱th ɛ dak kueth, ɛ dak kueth, wala ba kɔn bo̱o̱th ɛ ma kuany ŋa, wala la go̱o̱k gueyni diaal a tɔni bikɛ yɛ thuk yɛn gaat Nuɔri, be careful. Cuarɛ Kuoth Jesus. Kɛnɛ go̱o̱k gueyni. Cuanɛ kɛ mat. Kä bo̱r cär ɛ jɛn Lɔw Nuɔr ɛ jɛn gua̱a̱th ɛn min ti yi̱k Ŋundɛŋ thi̱n. Guess what, guys? Kɛn kɛn thiec ni Ŋundɛŋ ni ɣöö bi Ŋundɛŋ kä bo̱o̱th ko̱r. Ɛ jɛn gua̱a̱th ti yi̱k Kuɔth ɛn kui̱ yɛn ɛ lɛ guic i̱ yɛn i̱ la Kuothdun cɔal i̱ Ŋundɛŋ. Min guic yɛn ɛ ɛn ɣöö di̱n i̱ buɔ̱mdɛ kä buɔ̱m Messiah. So ka̱n Ŋundɛŋ thiec kɛ jɛn that day. Ca thiec ni Jesus kɛnɛ Jehovah. Ca thiec elder mɔ. Ca pal ɛn ɣöö bɛ kɛ lead ɛn ɣöö bɛ kɛ luäk rɛy ko̱r mɔ. Ɛ cäŋ bɛ lɛ tekɛ nɛy ti ŋuan ti ba lɛ wä näk. Kä ca kä ka̱m cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn Kuoth. Ŋoc Kuoth, nyuth Kuoth ni jɛ kɔn ɛn ɣöö bum ni ɣän kä göök guäyni ti yɛn ka lä nhiam tɔ̱ni yɛn Nuɔ̱ɔ̱rä. Bum ni ɣän kä dak kuäthni, bum ni ɣän kä ŋa̱t kä ma kuanyni, bum ni ɣän kä luel kuäthni, göök guäyni diaal ti ci yɛn ka la nhiam mi jɛn bi yɛn ko̱r tɛɛr kä. Nyuth Kuoth ni jɛ yɛn ɣöö bum ni ɣän kä kɛn diaal. Ala ko̱r cuŋ kä mi tɛɛr jɛ. Kä ca lam ni göök guäyni nhiam la yanakä. Kuoth la waŋ lɔaacdɛ. Ɛ cäŋ ti yɛn kɛ cuɔ̱ŋ kɛ jaŋ ɛ jɛn ɣöö ti yɛn kɛ cuɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ci yɛn la ni göök guäyni nhiam. Please Nuɔri. Nɛmɛ ɛ jɛn time min dee lar ni ɣöö ram wä lɔcdɛ. Nɛy ti bi dɔth tɛɛkä tɔ̱ni kɛ dɔth tɛɛkä. A Kuoth gua̱n cuŋ kä a kulɛ. Ci kɔn ti thi̱n thiec kɔn mal kɛ more than 14 years. Thilɛ mal mi ba ala mal la bee rɛy ko̱o̱r. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kuan kɔn nyieny ni na bi mal kulɛ wä ben kɔɔr. Mi kɛn a nyieny thilɛ mal. Thilɛ mal mi dee ben. So mi ca jɛn time dɛ ɛn mɛn bɛ ga̱ a Nuɔri kiɛ bɛ Nuɔr bɛ ku luar kä Junub. Let it be. A wä cät ni mɛn go̱o̱rä. Cuanɛ ko̱ri, cuanɛ kɛ la kap kɛ go̱o̱k guäynä. A wut ɛn elder dan ɛn ci pal rɛy lɔɔkä. Mi nhɔk Kuoth ɛ, bi Kuoth ɛ tit, bi Kuoth ɛ protect. Bɛ gaat ɛ tɔ̱nä. Bɛ kal lead ɛn ɣöö bi Kuoth kɛ bo̱o̱th ɛ jɛn. Ɛ ci mua Ŋundɛŋ, ci mua Luel Kueth, ci mua Makuac, ci mua Dak Kueth, go̱o̱k guäyni diaal tin go̱o̱ri kuän. A thil gat mi nyɔk kɛ bo̱o̱th ɛ kɛn. La ko̱r ɛmɛ ɛ ko̱r mi jɔc. Kä guic kɔn cokɛ ɛ tɛny. A ko̱r mi jɔc, a ko̱r cuŋä. Mi ca jɛn gua̱a̱th ɛn cɛ car ɛn kuäär Kuoth ɛn ɣöö bɛ kɔc luaacdɛ bɛ nyuɔ̱th kɔn. Bi kɔn luar. A wä ce̱tkɛ mɛn go̱o̱rä. But cuarɛ ko̱r cuarɛ jɛ kap, ɛn ko̱r cuarɛ jɛ kap kɛ gua̱n jiäkni. Cuarɛ ko̱r cuarɛ jɛ kap kɛ gua̱n jiäkni. Cuarɛ jɛ kap kɛ gua̱n jiäkni. Bo̱r cär ɛ jɛ la waŋdan ɔ kɔn i̱ tin cual i̱ nuɔ̱ɔ̱ri. Mi ci bo̱r cär ɛ lo̱k ɛ cɛ kɛc. Yɛ bɛ dhil ɛmɛn gua̱dɛ. But ci lɔcdä tɛth. Kɛ min ci yɛn ɛ nyuɔ̱th nɛy ɛn ɣöö puc di̱t ni Kuoth. Ɛn ɣöö cu elder kä jiök ɛn ɛ tɛth ba pal. Mi tëë kɛ wut kiɛ dec mi ti wi̱cdɛ kɛ kum. A kumdɛ kä mi raar a duɔth ni ciek mi ci wi̱cdɛ yiɛn kä gua̱a̱th ti kɔn thi̱n ɛ thilɛ män ti ŋuan thi̱n ɛlɔ̱ŋ kɛ män ti kɛl kɛɛl. But ɛn ram mi tekɛ mac kä ti wi̱cdɛ kɛ kum a kumdɛ dhil a ka̱m raar cu a kumdɛ kɛn cu kɛn a ka̱m raar kɛn diaal. Kulu guic ni gɔɔy Kuɔth, kulu guic ni nhök Kuɔth kɛ ɣöö nhɔk nuääri kɛ ɣöö nuääri cikɛ bath. Nuääri cikɛ bath rɛy göök guäyni. Cikɛ ŋäthni göök guäyni, cikɛ ŋäthni kunyurikiɛn, cikɛ ŋäthni göök ka̱a̱cni ti cam ni nyinkiɛn. I̱ kɛn bikɛ bo̱o̱th thɔ̱ni thilɛ cɔr mi dee bath cɔr, thilɛ cɔr mi dee bath cɔr. Thilɛ cɔr mi dee bath cɔr. Cɛ dee mi tuɔɔk. Ɛ mi cɛ tuɔɔk bä lo̱o̱n ɛnɛ tëëkɛ cɔr mi dee cɔr bath. Ce̱tkɛ mi lan Mɛthia dee kɛ pɛn, dee kɛ pɛn rɛy puɔl kɛl. So kɛn ko̱r tin yɛn ka kap kɛ ko̱ri ciööri kɛn yal buɔth cɔr cɔr. Kɛ thilɛ buay mɛ te nhiamdun. Ce̱tkɛ mëë ca thiec ɛn buay. Ɛ elder kä Lɔw Nuäär ce̱tkɛ mëë cɛ thiec mëë cɛ jiök ji̱n Mɛthia ji̱n bi te nhiamda. Cɛ wä kä raan ɛ duŋdu ji̱n cak mɔ kä kɔn cak ni cua ɛ kɛn puɔ̱ny. Ɛ kɛn ni ŋɔk yiëë. Tiet nyinku. Kä gaŋkɛ. Kä käm ni kɔ ji̱ tɛr. Ce̱tkɛ mëë ci gaat Israel cikɛ käm ji̱ tɛr in. Ala pal mɔ. Ɛ jɛn pal direct. Thilɛ cuɔt cuɔt ni ti ba wä mathin. Bi pal kɛɛl kä ruaadɛ. Ala elder dan cɛ thiec ni kɛɛl kä ruaadɛ cɛ thiec ni juc ɛ duŋdiɛn. Cɛ thiec ni juc ɛ duŋdiɛn. Mini mëë ci Kuoth kɔ kam juc. Riath mi ci kɛn a dee luäŋ kɛ ɣöö nɛnɛ ɛ dee kɛn a joc. But guess what, guys? Kɛ ɣöö cikɛ Mɛthia la nhiam. Kɛn kɛ luel Kuoth, kɛn kɛ luel Kuoth, kɛn kɛn a la nhiam. Kɛn kɛn Makuac ŋukä kɛn kɛn a la nhiam. Kɛn kɛn Ŋundɛŋ kɛn kɛn a la nhiam. Cikɛ la ni Kuoth nhiam kä ruaadɛ. Yɛn wä ri bi yɛ luny ni kä Kuoth. Ɛ pal mandɔɔŋnikun mɛn yɛn a cɔɔl i̱ dɛŋ tääth. Dɛŋ ɛ cääk. Pal ɛ göök guäyni ti cam ni nyinkun ti̱ni bikɛ yia bo̱o̱th rɛy rikä. Kä cikɛ rikkun bi thuk ram mi thuk rik nath ɛ Mɛthia. Ram mi thuk problem nath ɛ Mɛthia. Mɛthia mi wä la nhiam nyi̱i̱ni ji̱n ko̱ŋ ji̱ tɛɛr ni cuɔ̱ɔ̱ŋdu bɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ji̱ ko̱ jɛn la cuŋ, la cuŋ ɛn Mɛthia kui̱ cuŋä. Gua̱a̱th ɛn ti cuɔ̱ɔ̱ŋ thi̱n jɛ la cuŋ thi̱n kä jɛ la diɛɛl kɛ jɛ mɔ. But gua̱a̱th ɛ ti duer thi̱n cɛ ja̱ nhɔkɔ. Ko ɛn Jesus ci corruption, ci gua̱n corruption ɛ. Nhɔk ni cuɔ̱ɔ̱ŋ ko̱r cuŋä. So ci lɔcdä tɛth kɛ jɛn elder mɔ kɛ pal ɛn ci pal kɛ jɛ. Ko kɛn a pal ala ram mi dual dual. Kɛn a pal ala ɣöö lath jɛ. Kɛ pal ɛn ɣöö thiecɛ ni mi ba ŋun a puc kä ca kamɛ. Mi jɛn wɛy ɛn dee kɔn ko̱r kɔn tɛɛr kɛ jɛ kɛ ji̱ tɛɛr, guys. Kä ca kɔn dee naŋ run. Dee kɔn thuɔk, dee kɔn lath wi̱i̱ table kä dee thuɔk dee rɛ jɔɔc kɛ ɣöö thuɔk thilɛ mi riaawä. Kä thilɛ mi kum thuɔk piny. Lɔcdä tɛth kɛ elder ci pal. Kɛ ɣöö cɛ gaat ci kɛ lead ɛn ɣöö bi kuäär Kuoth bɛ te nhiamdiɛn kä bakɛ ka̱m juc kä cikɛ juc. Ci kɛn a jek kɔn diaal ɛn ɔ gaan maari. Canɛ pal ɛn ɣöö bi kɔn kuäär Kuoth bi kɔn la nhiamdan. Ni ɣän duŋ tëëk dee lɛ jakä Gambɛl dee rɛ la wä pal. Ɛn ɣöö dee nuɔri la dee nuɔri dee kɛn juc ɛ duŋdiɛn. Dee la wä pal kä Gambɛl kɛ ɣöö cɛ thil göök ti pal kä Gambɛl ti luäŋ na. So ni tɛ bɛ göök bɛ take over. Kɔn power cɛ lɛ ti kä göök. So elder mi dee pal kɛ jɛn pal dan kä cɛ guk kueŋ piny ɛ jɛn tëëkɛ mi cɛ kueŋ piny kamdɛ kɛn Kuoth. Mi ci Kuoth jiök bɛ lät kä jɛ. Kä ci Kuoth ɛ lät kä jɛ puc. Lɔcdä tɛth Bol Cäär min ci rɔɔdɛ mat kɛ IO. La IO la ko̱r mɛ. Gɔl jɛn ni mɛ tuɔɔk kɛ rɔ kä go̱o̱r kɛn yɛ IG kiɛ go̱o̱r kɛn yɛ ɛn ɛ ti ciɛ man Salva Kiir kiɛ nɛy ti ku Salva Kiir support ɛ kɛn ji̱ ko̱o̱run. But la wiaa di̱t ni ɣöö dee wä näk ni innocent, la wiaa di̱t ni ɣöö dee wä näk ni White Army. Tin la kac ŋual lar. Duɔ̱ɔ̱r bɛ ku pɛn gua̱a̱dɛ. Bɛ ku pɛn gua̱a̱dɛ ɛn ko̱rɛ cu yɛn ɛ riɛc. Kɛ run diaal nyieny ni White Army. A kɛ kumɛ diɛ ba pek dɛ ku cuɔp a tää ba kua kumɛ ti kumɛ. Ba kua party ni mɛ ti party ni mɛ ba kua IG kɛnɛ IO. So bi jɛn ta̱a̱ dɛ ku guic gu. Min te ni jɛn thin ni ɣöö mi go̱o̱r yɛn ni thuɔ̱k kɛn thuɔ̱k kɛn thuɔ̱k la̱th ɛ Kuoth nhiam. La̱th ɛ Kuoth nhiam rɛy riknikun diaal, la̱th ɛ Kuoth nhiam rɛy ko̱rikun diaal, la̱th ɛ Kuoth nhiam rɛy teekä. La̱th ɛ jɛ nhiam. Cuarɛ läth ni göök guäyni nhiam. Ba yɛ thuk bi gaatkun thuɔ̱k. Ba yɛ näk. Please la̱th ɛ ni Kuoth nhiam. Ala Kuoth cɛ ko̱r cɛ ɛ lo̱k. Lo̱k ɛ ni ko̱r dui̱rä. A yɛn group dɔ̱diɛn in ci rɔ wä moc kɛ Bible ci yɛn ɛ liŋ. Ca lar a ko̱r Kuoth ci na nyiny kɛ da̱a̱. Ca lar a ko̱r Kuoth thilɛ mi ba lɛl. Please guys. Wiarɛ Bible kä. Tin diaal.